Pantai Baron terletak di Desa Kemadang, Kecamatan Tanjung Sari, Gunung Kidul, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Pantai Baron merupakan salah satu deretan pantai yang terkenal di Gunung Kidul. Kawasan ini memiliki pemandangan pantai yang indah. Pantai Baron berasal dari tokoh ketoprak Baron Sekeber. Ia merupakan bangsawan dari Belanda, namun ada penutur lain yang mengatakan bahwa ia berasal dari Portugis atau Spanyol. Baron Sekeber merupakan bule sakti yang pernah berperang melawan penembahan Senopati pendiri Kerajaan Mataram. Pantai ini juga pernah menjadi markas Belanda pada tahun 1930. Saat itu, belum banyak masyarakat lokal yang tinggal di daerah ini. Untuk mengenang bule sakti tersebut, pantai ini dinamakan Pantai Baron. Pantai Baron dikenal dengan habitat ikan. Banyak kapal-kapal nelayan terdapat di pantai ini, menambah indahnya pemandangan pantai. Sehingga di sekitar pantai ikan, air banyak tawar, tempat ibu. Makan yang menyajikan masakan olahan ikan seperti udang windu, kakap, kepiting, tongkol, dan berbagai ikan jenis layang. Ikan lainnya. Ikan yang disajikan merupakan ikan segar yang ditangkap dari laut. Pantai Baron merupakan salah satu pantai yang banyak dikunjungi wisatawan. Pantai Baron memiliki keindahan alami. Pantai ini berbentuk U yang dikelilingi dengan tebing, pasirnya berwarna coklat dengan air laut berwarna biru kehijauan. Sedangkan ombak di Pantai Baron tidak terlalu besar. Daya tarik lain yang ada di Pantai Baron adalah teluk dan sungai yang berada di bawah tanah. Aliran airnya sangat deras, sehingga pengunjung dapat bermain sepuasnya ke arah laut. Air yang mengalir berupa air tawar yang segar dan jernih. Kita bisa melihat dengan jelas jika kita naik tebing di pinggir laut yang biasa para pemancing mendaki ke tempat ini untuk mencari spot-spot mancing terbaik di sini.